Sino na? Sino na? Ash na. Gentle lang ha, gentle. Gentle. Wow! Sino na? Si ano na? Si Husky. Ah, Wala na. favorite to. Gentle lang, Gentle. gentle. Wow! Galing! Ano naman, si ano? Oh, gentle. Gentle lang ha, gentle. Galing. Ang liit naman daw. Gentle lang, gentle. Gentle. Good ah. Gwapo eh, no? Gentle lang, gentle. Si Blacky. Gentle. Ayaw niya. Ano niya? Gentle. Ay, ang buit naman. Tuto ka lang yung mga yan. Sabi. Tinubu talaga naman. Talagang naka-pogi pose. Nakapogi po eh. Last na ha, last. Bawal sa inyo masyado marami. Oh. Gentle. Ay, wala. Dami gentle eh. Ang tagal eh. Gentle. Yan. Very good. High five. High five. Po. Uy. Kandirit ka. Nagkakandirit eh. Nana, galis oh. Nana, bus na. Nana. Sana lang. Ah. Yes, I will. Ay, wala na daw. Dali, pakain mo na siya. Dali. Ang ate pa. Oh, gentle lang. Sit down. Gentle lang ha. Gentle. Galing. Dangate. Ano? Ayaw niyo na? Na. Sandali. Gentle. Kulay ang pag-ibig mo.